Hola. Hola. ¿Y si no lo hacemos? ¿No hacemos qué? ¿Y si conseguimos las muestras y no se las damos a una empresa que hace una medicina para salvar vidas y que el 99% del planeta no puede pagar? La ciencia es para todos, no para algunos. ¿Has pensado en eso? No, no lo había hecho. Podrías empezar ahora. Y tú podrías parar. Va a pasar rápido. Ey, Javier, la cabeza entre las piernas. Ey, respira, escúchame, respira. Papá, no me siento bien. Está bien, solo respira. Esas cosas del velero. Ya volvieron. No puede ser, no. ¿Y esos qué son? Siéntate, amor. No te alejes. Espinosaurios. ¡Ajá! ¡Es mutualismo! ¡Simbiosis entre especies! ¡Esos espinosaurios ayudan a cazar al mosasaurio! ¡Lo ayudan a matar! Eso no es alentador. Estas aguas nos pertenecen. ¡De este lado! ¡Aquí hay otro! ¡Ya! ¡A la siguiente punto! ¡Rápido! Bobby, cuidado. ¡Bobby, no! ¿Qué estás haciendo? ¡Vas directo hacia las rocas! ¡Puedo escapar de esas cosas! ¡El mosasaurio no puede nadar en aguas poco profundas! ¡Todos sujétense de algo! No puedo mover mi pierna. Si golpeamos las rocas, nos vamos a hundir. Ata esto a lo que te sea útil. Prepárate para saltar. Es rápido. Leclerc, el motor se sobrecalienta. Teresa, vuelve adentro. Toma el radio, da la señal 3 veces y di las coordenadas. ¡Ya! 3 veces y las coordenadas. Tranquila, hija. Isabela, mírame. Vamos a estar bien, escucha. ¡Mayday! Espera, no. Alto, espera. Detente, espera un momento, por favor. ¿Por qué quiere detenerme? No podemos avisarle a nadie. ¿Qué? Es que así es el protocolo. ¿Qué? ¿Está loco? Solo ¡No! dame ¡Mayday! eso. ¡No! No, espera, dámelo. ¡Mayday! ¡Suéltame! Oh. Por favor, ayúdame. Por favor, ayúdame. ¡Hija! ¡Teresa! ¡No! ¡Teresa! ¡Teresa!
¡Rápido! ¡Abre el agua! Escúchame, vamos a saltar al agua. Sí, el barco se va a estrellar. Hay que saltar, tu hermana está allá, ¿entiendes? ¡Hey, hey, hey! Aquí estoy, ¿ok? ¿Escuchaste? Yo te cuido. Hay que hacerlo. La mano, rápido. Prepárate. A la cuenta de 3. 1, 2, 3. ¡No! ¡Hay que permanecer ¡Salta! juntos!